Meeqqanik ulluunerani sullissinermi ikiortitut allagartartaartut amerlanerit nunaqarfinneersut qulingiluat tamarmik Qaasuitsup Kommunianeersut perorsaanermik ilinniarfimmi Ilulissani tallimanngorneq maajip arfernanni nalliuttorsiutigineqarput. Ilinniartitaaneq nutaaq nunaqarfinneersunut illoqarfinnilu avinngarusimasuneersunut tulluussagaq qaammatini qulingiluani sivisussuseqartoq siullermeersumik naammassineqarmat. Ajuusaarutigalugu oqaatigereerissavara ilinniartitaanermi pisortap Lina Mathiassen Flyvep pilluaqqusulluni oqalugiarnerata immiunnerani ajutoorneq pissutigalugu ilanngussinnaannginnatsigu. Nalliuttorsiorneq erinarsoqatigiinnermik aallartinneqarpoq. Naammasserlaat ilinniartitsisuat Juliane Løvstrøm ilinniartitseriaatsimi nutaami siullermeerluni ilinniartitsisoq atuartitani nersualaarlugit ilaatigut oqarpoq. Ataatsimoorneq suleqatigiilluarnerlu iluaqutsiullugit angusassaq anguneqarsimasoq. Ulluunerani meeqqanik sullisseqataanermi pingaaruteqarpoq ilinniarsimasutut suleqateqarneq, meeqqanik sullissineq, angajoqqaanik suleqateqarneq, suliaqarfiit akimerlugit suleqatigiinneq, suliffiup toqqammavii piumasaqaataalu malillugit sullitaq kinarsuugaluarpat kinannguugaluarpalluunniit sullissinissaq. Sulisutut inuttullu suliffimmi ineriartortuarnissaq taamaammat pikkorissarnerit suliamut tunngassuteqartumik misissuineq, toqqammavissunik ujartuineq, ilinniaqqinnerit assigisaanilluunniit aalluttuarnissaat innersuussutigeqqiinnarsinnaavakka. Ilinniakkami uani siullermeerlunga ilinniartitsivunga aammalu misilitsitsinini assut pissangasimavunga. Allaaserinnikkassi aammalu misilitsitsininni. Taamaattut tamatta angorusuttarput ataatsimoorluta ikioqatigiilluta, suleqatigiilluta, oqaloqatigiinnikkullu angorusutarput anguarput. Ulluunerani meeqqanik sullissinermi ikiortitut allagartartaarnissinni ilaquttasi qanigisasilu tamassi uummammi pisumik pilluaqqugaarpassi. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Diouf pilluaqqusilluni oqaaseqarnermini ilaatigut oqaatigaa ilinniartitaaneq nutaaq nunaqarfimmiunut illoqarfinnilu avinngarusimasunut tulluussagaasoq torrallataallunilu. Nunaqarfiit aammalu illoqarfiit avinngarusimasut sulisutigut ilinniarsimasutigut annertuumik ajornartorsiorfigisarlutigit. Kisianni tunniutiinnartoqassanngilaq aamma suliniarneq ingerlateqqittariaqarparput. Aamma una ilinniartitaaneq nutaaq ukiut marluk matuma siunnertut aallartissimasoq nunaqarfiit illoqarfiillu avinngarusimasunut tulluarsarlugu aallartinneqarsimasoq taanna isumaqarpugut kommuninngaanniit torrallaalluinnartoq. Qaasuitsup Kommuniuvoq isorartooq illoqarfeqarpoq arfineq-pingasut nunaqarfeqarporlu 31-ni. Tassa illoqarfiit nunatsinni affai, nunaqarfiillu nunatsinni affai kommunit iluaniipput. Taamaattumik isorartuuvugut aamma tikikkuminaappugut aamma avinngarusimasorujussuarmik najoriaaseqarpugut. Taamaakkaluartoq ullumikkut assut nuannaarutigaara uku arnat qulaaluat naammassisut tamarmik Qaasuitsuminngaanneermata. Taakkua isumaqarpunga pattaassutigilaartariaqarlutigit. Aamma ilinniartitaaneq ukua naammasseriarpata nutaaq, hold nutaaq aallartissapput. Aamma ilisimatinneqarpunga massakkut qinnuteqartut 15-iusut. Taakkua Qaasuitsuminngaanneertut qassiuna sorasigit? 15. Kommunalbestyrelsiminngaanniit Assut pingaartaraarput meeqqat inuusuttullu atugai pillugit pitsaasumik sullissinnaanissaat. Ilissi massakkut naammassigusi aamma suleqatigiinissarsi kommuninngaanniit assut qilanaaraarput. Illoqarfissinnut nunaqarfissinnullu angerlartussanngussuusi sulinersilu aallartillugu. Nalunngilara aggerfissinninngaanniit annertuumik angerlarnissarsi sulilernissarsi qilanaarineqartoq. SPS-imi ilinniartut sinniisaata Kista Johansenip pilluaqqusinermini oqaatigaa naammassisut allagartartaarnermikkut ilinniaqqinnissaminnut periarfissaat ammaanneqartut. Siullermik pilluaritsi ilaqutaasut tamassi. Ullut nuannersut, nuanniitsut, unamminartut ilikkagaqarfiusullu aqqusaareerlugit kiisamik ulloq qilanaarisarsi takkuppoq. Ullumikkut allagartartaarpusi, kisiannili ilinniarnersi aatsaat aallartissaaq suliffissassinnut iserussi, ingerlaqqinnissamullu periarfissat ammarlutik. Neriuppugut atorluarumaarisi periarfissat assigiinngitsorpassuit. Ajunnginnerpaamik kissaallusi ilaquttasulu pilluaqqigitsi. Neriuppugullu angerlamut aallartussat apuulluarumaartut. Takisuuliunngikkaluarlunga pilluangaaritsi, ilinniartooqatikka tamarmik sinnerlugit pilluaritsi. Kingulliullutik oqaaseqartuupput naammassisut ilai ilinniaqatitik sinnerlugit oqaaseqartut Lea Christensen, Upernaviup Kujallermeersoq, aamma Bodil E. Christensen, Innaarsunneersoq. Lea ima oqaaseqarpoq. Asasakka ulluunerani meeqqanik sullissinermi ikiortinngoqatikka allagartartaarnitsinni uummammik pisumik pilluaritsi. Nuannaaqaanga qujaqaangalu ilisserpiaat ilinniartooqatigisimagassi. Eqqaamavallaaqaara pisoq ilinniarneq aallartilersoq immitsinnut ittoorinersuarput. Aqqullu qaammariartortillugu ilikkariartornerput ilisimaleriartornerpullu nukissamik annertuumik immerneqaatigisimavarput. Aqqutit imaannaanngitsut aqqutigaagut attortinnerit, qianerit, illarnerit misigissutsitsinnullu annertuumik attorneqartarnerput ilinniutigisimaqaagut. Inuttut nukissamik pisariaqartitsinerit ataatsimoorluta ikioqatigiillutalu qaangertarpagut. Tassuuna takusinnaavarput angusaqarusussuserput annertooq pigalutigu. Qujanarlu ikioqatigiilluta ulloq manna angusinnaagatsigu angutikkusussimaqaarami. Ilaquttat, ikinngutit, annertuumik tapersersuisimanissinnut qujavugut, ilaatigut ullut imaannaanngittaraluit nukittulluta qaangertakkagut ullumikkut naqissuserneqarput ilinniakkamik naammassinnilluta allagartamik takusinnaasassitut tunineqaratta. Ilinniartitsisut Lina Juliannalu nukittoqaasi, nukittuinnanngilasi aamma pikkoreqaasilu. Suliamut tunngaviliilluarlusi tunniusimalluarlusilu ilinniarnitsinni ilikkagassanik tunniussiniartarsimagassi. Naak ilaatigut immaqa ilissinnut ilungersunalaarsinnaasaraluarluta. Naggataagut atuaqatikunnguit atuarunnaareerattami asavassi neriuppunga siunissami tusartarumaarluta, naapittarumaarluta, eqittarumaarlutalu ilinniarnitsinni ataqatigiinnerput uummatitsinni pigiuarumaarlutigu. Siunissamik qaamasumik kissaappassi ingerlalluarumaartusi puiunngisaannassavassi inuutillunga. Pilluaritsi asavassilu. Kingulliulluni oqaaseqartuuvoq Bodil E. Christiansen Innaarsunneersoq. Taassuma piffissamik eqquilluarnissap pingaaruteqarluinnarnera pingaartippaa. Ullumikkut ilinniarnerput naammassillunga allagartartaarnerput uatsinnut puigugassaanngitsoq eqqaasarumaarparput. Unalu taassiallugu minikkusunngilara piffissamik eqquilluni ilinniarfik orninnissaa pingaartikkakku. Taamatullu imminut tatigineq pisinnaasutut misigisarnissaq pingaaruteqarluinnartutut taasassaapput. Allallu atuarfitta iluanni sulisut pitiilit IT-lerisut aamma qujaffigaagut. Ilinniartorpassuit kiinnanik nuannersunik kiinnertarnissinnit qujavugut. Ilissilu ilinniaqatit qaammatini qulaaluani peqatigisimasat immitsinnut qannat tikillugu ilisarisimalersimasat qujanaq avitseqatigiittarnitsinnut taannami tamatsinnut nukittoqutaasimaqaaq. Ilimanarporlu allagartaq suliffigilerumaakkatsinnut iluaqutigilissagipput ullutsinni ilinniarsimaneq pingaaruteqaqimmat. Aamma eqqaamavagut aallartikkatta aallarteqatigisimasagut uninnikut taakkualu aamma arlaannut ingerlanissaannik kissaappagut. Minnerunngitsumik qujaffigerusuppagut ilaquttagut tapersersuiuarsimasut. Ilissi tapersersuinngikkussi ulloq una allaanerussasoq ilimagaarput. Taamaattumik pissutissaqarpoq qujaniarnermik anitsivigissallusi. Qujanaq tapersersuisarnissinnut. Haluu tamassi, sinerissami aallartippoq, sunaana tikilerippusi-ka? Tassa uge 18-imi Brugsenip Qaqortoq meeqqanik ajunngitsuliorpoq. Taavalu Tasersuup Atuarfiani atuartut meerarpassuit unammisippai inuuneq nuannersumik qulerutserlugu. Tassani unamminermi peqataasut alakkartersimavagut, taannalu takutitassiarivarput. Isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera 18-imi Qaqortumi Brugseni Qaqortumi meeqqanut assigiinngitsorpassuarnik ajunngitsuliorpoq. Taquallerpoq naatitallerluni Brugsenillu silataani tallimanngornermi meeqqanut pitsallerluni. Kingornalu tivuleerartitsilluni. Hvad er det, vi skal lave for børnene? Maanna ukiut pingajussaat taama iliornermigut ukioq manna Tasersuup Atuarfiani atuartunut unammisitsivoq qulequtamik aalajangersimasumik suliaqartitsilluni. Hvor har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til at komme og se. Atuartut 140 peqataaffigisaannik. Tredje år har vi så fået koblet. Ukiup maanna pingajussaat taamaasiornitsinni Tasersuup Atuarfiani atuartut klassifesternissaannik eqqugassamik unammisillugit ilanngussimavagut. Qulequtserlugu inuuneq nuannersoq. Meeqqat tassani ersersinniartussaassavaat inuuneq nuannersoq suunersoq. Siunertaq unaavoq meeqqat imminnut pitsaasumik inooqatigiinnissaat. Essensen er, at børnene skal have det godt sammen. Tassa imaqartorujussuupput uku ulluinnarni tassani meeqqat pisariaqartitaat saqqummersinneqaramik. Meeqqat nammineerlutik allattuukkaminik takutippaat ulluinnarni suna pingaartitaralugu inuunerminni. Soorlu assersuutigalugu ila tapersersorneqarneq, atisassaqarneq, timersorneq, pilikanneq, assigiinngitsunik oqariartuuteqartut. Fire-C, arfineq-sisamat qulillu. Arfineq-sisamat qulillu. Ja. Taamatut. Taamatut. Assorujussuaq imartik. Imaqarpaat. Isiginnaagassialeersimavusi. Ilissi una sanaarsi. Kia isumassarsiariva? Maannguaq ilinniartitsisarpoq. Taava qalipaallusi pivusi? Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Ullut marluk suliarivarput. Titartaallutik. Suliarigatsigit soorlu tamaat imaaterput. Titartaaqattaarput. Nalunerpa? Naa. Illit sooq qalipappit? Killeqarneq. Killeqarneq. Taanna qanoq isumaqarpa? Soorlu Angerlarsimaffiani killeqarluni unnuk aneeraangani killeqarluni. Killeqartariaqarami pingaaruteqarpoq, ilaa. Killeqanngikkaanni susarami? Ima soorlu pingaarujussuaqattaalertarluta unnuk imminut naalagaasarpoq. Tassa pingaaruteqartukuluuvoq killeqarneq, ilaa. Innajaartarluni, taava aamma. Immaqa aamma sodavanderpallaarnani aamma taanna killilersorlugu. Ilaa. Torrak, ilaa isumatigaarassi. Miki Mikaelsen, sooruna appisimaarpisi? Ilinniartitsisorpoq qaa. Kakkaak pikkorikkassi, qassinik ukioqarpisi? 12. Qanga ilinnialerassi guitarerneq? 15. 2015-imi. Tassa ukioq ataaseq missaannaanni. Pikkorisserivissimavusi. Nuanni. Appisimaarluarisi. Atuartut 140 peqataanerini meeqqat assigiinngitsorpassuarnik saqqummersitsipput. Siata aamma atuartut orneriarutsigik. Inuuneq ajunngitsoq. Nuanni. Tassa apeqqutinik aajuku allattuisimavusi. Tuneeraavusi akissutissanik immersuisinnaalluta. Tassa apeqqutit meeqqat pisariaqartitaat suuppat? Pingaarnerit pingasut taakku. Taava uani allassuaq en, to, tre. Kia isumassarsiaa? Atuaqatigiillit. Atuaqatigiillit eqqartorassigit? Ja. Paasiniassagatsigu angajoqqaat meeqqat Paaserusullugu angajoqqaat ilumut meeqqat pisariaqartitaat suunersut nalunnginneraat. Taava apeqqutit pingasuupput, ilaqutariinnik nuannersoq illit qanoq naleqartippiuk? Nuanningaarmat apeqqutisi. Akineqarluarput. Ja. Amerlapput akisut. Ja. Taava taakku akisutaasussavisigit? Atuaqatigiillit marlusiva immaqa aqagu immaqa ataasiinnaq. Arnarulunnguaq, ii, qulequtsersimamarsi illoqarfik paarilluartoq, sooruna? Inuit eqqaasarnersut tamaat illoqarfik pingaartippoq inuit suut tamaat eqqaasat amerlanermik eqqaat atorneqarniassat taama. Eqqartugaatsiarpisi taava atuaqatigiillisi? Puusi unammisitsivoq, ajugaanissarsi ilimanarpa? Ja. Ajugaagissussavisi? Klassefestissaq. Pilerina? Ja. Taamatut suliaqarnersi qanoq igiviuk? Nuannaarpoq. Sunartaa? Taamatut misiliinikuunani aatsaat misiliillunga nuannaarpoq. Tupalaartukuluunngikkut suliaani pikkunangaarmata meeqqat, tassami ilaa qanoq oqassavarput. Meeqqat isumatit? Isumatit, ja, ikinngutip apuuteqarami ernittami aappaanut. Tupalaarpunga sammisarisimasat ilaa sakkortulaarluni pikkunaq. Qanoq aamma meeqqat massakkut ilaa malinnaasut suliaqarnissaminnik pikkorittorujussuupput. Ullutsinni ilaa tamakku atikka aamma malinnaagivivaat meeqqat. Pikkoreqaat. Rosing taamaaliortitsineq qanoq isumaqarpit? Tassa torrattorujussuuvoq aamma ima pisariaqarpoq. Meeqqat taamatut sammisarnissaat aamma nammineq peroriartornerminni takuniassamik ilaa suna pikkoreqaara. Ja. Uanga isumaqarpunga nuannersorujussuusoq meeqqanut aamma siunissami takusassaanik aqqutissiueqataagatta. Meeqqat peqataasut qanoq ippat? Nuannisaqaat, aamma paasiniaasartarlutillu suliffeqarfinnut iPadimik misissuilaartarlutillu paasineq ulikkaarput, taava aamma suliaqarlutillu ilikkagaqarput. Takorusuppisi? Har I lyst til at se den? Tasersuup Atuarfiani atuartut 140 peqataaffigisaanni. Nuanneq. Qaqortumip Rosinip unammisitsinerani meeqqat suliarpassuini saqqummersitsinerni. Meeqqat nuannaasagunik pisariaqartitaat makkuupput. Asanninneq, nerisassaqarneq, pinnguarneq, nuannaaqatigiinneq, eqitaarneqarneq, killeqarneq, innarfissaqarneq, peqatigiinneq, kammagiinneq. Ajugaasumik toqqaaniarneq imaannaasimanngilaq. Det har vi haft svært ved at finde en vinder. Så vi har valgt at kåre jer alle sammen som vindere, så det bliver en stor fest. Suliassat tamassi torrangaarmata. Assorujussuaq ajornarsimavoq ajugaasumik toqqaaniarneq. Aamma suliarisimasasi allattorsimasasilu malillugit siunissami inuusinnaagussi. Aamma siunissarput nuannersorujussuusussaavoq. Qulequtarisarput inuuneq nuannersoq. Taanna malissinnaalissavarput. Kikkut ajugaassanersut ima ajornartigivoq. Taava tamaavissi, Akullermiut tamaavissi ajugaasutut toqqartariaqarsimallusi. Tamassi suliassat. Aatsaat qassit klassinut unamminermi ajugaasi? Tassa Tasersuup Atuarfiani fjerde klassininngaanniit syvende klassinut klassit katillugit qulit. Immikkut taamatut inuuneq peqqinnartoq qulequtaralugu uge 18-imut atatillugu. Tamaavimmik nuannateqatigiinnissamut ajugaaqarput. Tassa imatut paasigaluaratsigit klassi ataaseq toqqarneqassasoq. Kisianni aatsaaginnaq suaarutigineqarpoq Brugsenip uutiilarianinngaanniit taava atuarfiit aqutsisuininngaanniit klassit tamaavimmik pinnatsit. Klassefestimik. Assut nuannerpoq. Imaaqarpugut. Taava atuartut katillugit qassit ajugaappat? Atuartut 140 missaanni. Taava taakku ajugaassutinni qassit? Tassa klassefestertarneq malillugu nuannateqatigiissuugut, nereqatigiinneq, tappanneq. Tassa nalinginnaasumik taamatut nuannattarneq.